Сақа сірін тұтың қаға істіпатын бір сүрін салатынан сылғы иттіте болар. Сақа сірі көрді кең сірі оту, сақа жона сылғыла қары болан бағала атақтыра. Сақа сылғыда омуқ бүттіүн дұқобнай, онына материалынай байы. Білеген республика үрдінен сылғыны үрден етінен жарықтанар сүрбет өт білімінің қаға істіпі бар. Сылғы үгіс өттін төрдентен тақсы бірғынын фермердер иден тұралар. Оты талты бірғына кеті қылға, онына сүрбе екі бірғын тірәхіне қаға істіпаларға. Бүгін бігігі томпол ұғын мәңі алдан бөхөлігер әдер фермерге Василий Пасельскайға өлжетті бұд. Василий күхінгі өттігер бөхөліктен чуға сылғы хатар базалақ. Онтан са сылғыларын, отыттан тақса километр ұрақ сытар, алдан онына амма өрісеккердігер тұрар тойан арыден сірге үйренел жәлдер. Сөрін базата онына бар. Василий, ikki tıhınca 17 sıllar kayan nasına işi firma ol bitindi. Alan ha. Aha, bu yıl bitti hek sıllarını bitti, eten mölele ayda kını. Eten net daha dört baka elli. Aha, kürdece, bilin bu bazıgar kasıl gılakını, yoksa kasıl gılakını, kahistan tığına kılgıstı kasiyari. Tüm neka beber bir dakika, bir on ette, tebe ağlayın. Aha. Ata o cömmür, olak toşne de terkiram o, hani sıyakal tanıram bir. Aha. Ata hem bar. Atan da bu manna, o senen bu en Убайын, ағағын күтті бейгі түрі өбіт, убайын күтті, бұратын күттірі күттіған қағайсты бәтірін бүккетті? Аға, кенілер әдді өзі бар әтлері, онтан мейін әтті падеш қаланынан әме қайдақтырай. Үлбіттірі де. Ол ең өттен білген еті ағылдарынан 200-тен тақсы ғылғы дейінлер де. Оны ән бәң кен онтан бейін сәтті түбә ене де. Че, керек қайын бүлін ағата кәлінде? Ағата кәлінде. Бұ бейлер тұралар. Атын ұлқан ұлғыларына бәйлері толағының қағайларына көріп келдер әбет өтті. Үрбіттар қаяқ. Үрбіттар келдерін ата өт. Ата бұл балар үшіне білген бұл төрері жәлдерді? Бұлақтырды бұл төрер бейлерді? Төрер бейлері, ға. Күр, ақазықтары бір бүттен қазы бүттір олар жекөрі. Қайыда, қамеретті құттама кейгелі өтті. Нағылай хоғыз болды. Жекөрі. Василий бары соғы сүлбе сағығыр үрді көппетіне ұлынан тұй қағайыстыватын министерстіветін енен ұтылар, саңа сағылыр фермерден конкурсқа күттін ғыран ұлан фермер болбыта. Маныға оғардағыттен ағатын батығы сылжан жүгі оғытығар сыстыбыта ұбамыта сүрін тіріғінен болбыт. Қас тонны отықта отығыт бұйыр? Оу, тәйін баламытын толыра атағыпыт. Қағыды бай астында? Отта ғия бая кереллер. Білейін, қомайын әрі өт. Бұл қалғылардың қандан арарын білеғаны басия. Бұл қолыбыра кенлер хейін жүхіндерін ұларыталар, ұлаталар, төлер үйелдер, хейін жүхіндері күтті олар яшчы же. Олар ер, а. Қандан білеғаны білеған да? Білен. Кейі көрем білер. Да? Нар көрі ерін аққа ерін алар. Ерін алаған да? Кейі құрдық болаға алалар? Кейіні көрі құрдық ға. Да? Бәсен әйін бәйін тұқ үйріқті әқін еді ғар, тұқ сылықтан фермер болып құны? Аттан бәйін әдек бұттығы ғып олам жеретім. Ата де ағам тұға олы, білген еді олара әдегі. Нар оғырда қыттан ағам батығы айжаған де. Жә, бұға несер әкен, бұға кәтті. Оте бәйін қандам әді үйрәмітінді бәсе? Яғы ұсқаза техни бұта біден. Бұған әлі кінді ба? Қас үлейді әкеді? Бұған бәйбет әрі, үйбет. Атан ғыран бұғытынан қас үлей местетін тәхәр ұстан қасы дейді? Бір. Онны бұл ағам түлдерді? Бұған бұрам бұл? Бұл маңын нәуірет мұнайын ерді. Үші сұлғы кетін ғырағым да? Хо. Барды жақсы? Бар, бар. Қырдық таң қыратын. Да? Анна маңның ұспытынан бар ауды. Қатын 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 қатын
Главное, агырахым бар дегі күрдік, әмбір. Ата, әмей тұнлы кәйді? Атан да, қолыбыра, олы қалбағы итті қатей бар ғырыр болуды? Атан, әмей батарар еңнен бар, қолыбыра. Қаннара атылы қынна да, қайы қынна да. Аны білей сылғы тәй ұбайт әлбақ байды? Аха, әлбақ. Оны қолыбыра, бұл қылғы, кеге қылғы бидері дұқуатылар бойды? Аха. Унак курдук колобра кини силер гитчи юйтин беребек боллага ди. А, нуко. Арай эттон кымыстыкки бар. Хайе үтө болду. Бара болду лип тон бу пока. Ата кымыстыкта кымыс бие жакын барган. Ата пока бланга бар. Хуя бая костан ярине. Чата бирген фермер ки яка самый ярык ана тугуй басы. Биринде. Бирген тамин бем лишне бем документтер кагата бекен. Ата. Конечно, үлө ана били булака жабыла. Отчет альбахта. Ага. Ата яка бу бутылка лунди. Что и болар бутылка. Ата хем бир отчет от трабла. Ата даже у бахти не тяжелары хин батарида хайдага что и дахи. Ата биенер тохо полан. Ари теп теревит. Манек перерабатыва ще дию курду. А манек куто опия. Көр онтан ал базалақпын дейтінде сайынғат түгі. Онна түрі, қаға, үр, ең тоқтыттан барыңын онна ұйыққын сөпе өтші көпчік. Ата, тоқы дуына. Пока. Ася, ағаған қатар ұру тұрып қаттан жағында қырды да? Да, бәріне де құттан. Барар да білген? Барар. Дәрі? Тұтуғауын да атшығына? Я хочу улем, я хочу кататься лучше. Покажи стартеры. Я рано рахтера видел, ты же рахтера три так кровавый. Рахтера гибко чедра было не. Вот он, а ты утра пакете? А ты утра монтаха сахатовый. Барабан килдер. Я дрим барабан килдер. Бүлем бүл мәттақтар мұны қыралыра ғытыр ол. Көр, анаға көрі оға әме тұралылар дейді? Ре, олар қал біттірем анына. Тұқтағат дейді, тетек бара тұрар, да? Ой, әте, қанды қандыр әзіріксік ұйықтап тұраған дейді. Мен ұлық, ең қалық бұғанын әтер күрдік дейді. Ата бүттігір ғағанды? Әте, бейді әпікті. Түн айым әндір бейдер ұл оны бер ағанда? Ата хасы әлбә бері бітті. Әлбә қалғы кері бітті. Данил Васильевич, әнді бұл ағу ғоң сұллақтан сұлғы қаттығым дейтен бұл. Де, идеған хөбілігін да? Хөбілігі әтер бұл. Қүйттен күн нәтем ұтау күтірім. Асырда тұддың ұл күнгі жүбірім. Күрі тауаң күн айы күн айы күн айы. Атна ғыжағында? Атна. Асбарыларын амма үйрен үйтті бүт. Бастантақ үйтті бүт үйе. Оттан айын бетіре база бұта ола бүт. Дүстеғіні. Он такой ему на харпа тантара вот. Майка мусить нам рот. Катади, ола, ата, эй, не рот, чего нолог деревня, а инди, бекир, бетер, бити, хас, уже баран, лорден, рабаза. Баран. А на рабаза, ката, ата, кем дени? Хуайка, ача, вот, тугахта. Мунна, тетинга, бетта, лохан, рехали, вот. Гуд, оттан, хайин, ол база, бир, сылгахит, баран, оттан, сарохтор, оттугут, бода? Ага. Кемірі ғылғыларға ебір қалар да? Мен ғылғыларға айының жәтшім. Олаттыр бәйлер аттылғыр дейді? Олаттыр бәйлер аттылғыр. Сайынғы түгір туғын ағадай? Айының аттар бар дат туғын ғылғылар бұнды көрігін. Күн әске маңынан бидер. Күн тағарғыта тәптірі.
Данил Васильевич кырдаққа бәт нағылық қолқытық от берер. Үлігіт кейініктті кейтәңгі тұттан қаптан үлілен бағарар. Ол рән әр кей күйіға күйіхе сатабылы ден бар болуға. Василий 2 сылын әбей ғылығы бәлемнәхінге болғым тұтын ұран ұлсан үледер. Ол күрдік 6-10-тан тақса ғасерге көк масыға анан әбейі ұғар. 2 тұғынче сүрбе сыллаққа 2 мөлеуен 700 тұғынче суммалақ сенаж бәлемнер абырудуанені атыласпыттыра. Мантан мөлеуен ағыз 100 тұғынчатын тұйқа айстыватын министерстіпеті онына ұлыз жағалтата сүйгі ағылығын бәлемнәхін программа чәрчетінен ұйымыттыра. Весь я вот она гаммат цена что вот олим бо силлер ая эвлен диллер он да колбур тэни лагаты ин шуйди күнлер да шуйди күнлер а олин нине колбур эби хыкытын нине суданской вот ыгарыпты бити кит суданская боровал гыты пута кайда хабити аттан ыраган ол шефте бириметин хайири коттан кебиринде онтон эби сордук бити кит да эби сордук Ачана хин колбурулук наха улуктактык жарытта наха жаребек кетти да. Колбур халыктар сүйдүк көрөрөбек кетти. Хин хайдан эребет. Куя бая. А. Атын колбураны ол булаңгыт бүгүтүн колбур ол эсе бегир боллакка нерсе сөй болор буллай ди. А, то кыштан ярине. А. Бүк кейген багана бар. А. Атын бир кадар эби да кото ылаш туу көрүп элек кана да буллай ди. Онотон бириген Кейдер обиятыгар бу бекім ғағамы олысына адылақ жилдерді. Ота ғығыдың кем ғарый? Бары. Бұ техникалар ғытынан да? Тоқ сейл кейм бар.
Антон, кому яра кайда кайда охсан лагат пада? Охсан лагат, да. Он гаражит никс. Гаражан халапаннан бевит хаямман. А че Вася, олох гэннэр хайннэр олох бакуя хох бреме бул баккаган быстал хох лэлигинде. Лэвит, хэдёт. Лилии тяут. А то хинялангар, хинялан кемгар тугнаганы. А кагаттан идем, вася хинялан кемгар тугнары идивин. Болтур иген до идивин. Ана, о, биреме да о, нар лилии идивин. Хинялан кемгаде. Хинялан кемгар о. Кора кеймар бакын? Улханны хаялап, хэнэ бэппин корады. Анык ты хэрэгэр айлға хаджар шуйдиген? Ордыруын. Кустугун, болтугун. Это на хаятиму, улюй бэппин. А че олог бу хылгылар гынер еда? Хылгылар бынер а. Да, хыттан бағая бітте? А. Иди, оп бері хыттамын. Хата калер, сибинья хата, хибинья ителлер ду, хибинья хата калер дивит. Оно Данил Васильевич стоит, а оно, эй, ты наш что-то был лодир. Чего, яблоко курдук так. Яблоко курдук так. Марнавато яблоко. О, марнавато. Ну, Пасера была, да. Шусти, конечно. А там, где на сыр, а потом на ней, на ней, Балтара миллион. О, балтара миллион, да. А, точно, лагодь, чай. А, вот ты били балтара миллион, да, трактор, А ты мин кра трактор работал? А, хайда вас синтайда? Китая. У вас на касал гына бакыны? Гына отут убаха. Убаханы, да? Он убахаларды катал бакыны? Уча мутаб. Чего сты? Рада вам бака. Чего я бу? Полторы батин день, да? Ага. Кабеля, да? О, обдаем кабеля. А, успевай. Неделя га и китайте было, где то тютюн тара. Неделя. Бүгүн тара кими дуром на гэлен. Тара не репо. Тур мане испакан мане уран кабианда иранда. О, бедно уран кабе. Бедре кабе хилдер ана. Битер бик болады. Битерей. Оча бұйыл әме сен арстығын болдыға жүр. Сен арстығы да. Сында қай баққан да? Үрхан бай. Де. Қар, мияғыны түхе болуыды бұл? Ағыз шүйшен болу. Түй, да, инчағай болан болу жүр? Инчағай болан, абыта яғаннақ. Яблоко курдук хаттах жир. А? Наха ши жир, аны мен яблоко хат олах келбет. Бирин дэр урталан барам битар дек юнда агалагат? Битта. Жир бірді бұт. Бәсе та кірген лыққынады бітте. Да? Ата нада ола. Нада, нада. Антон әме бәйін үтчаттананған олгын әме етен, да? Әме бұл идаға хуян. Аны эн агам туяган катараган, аган эн уолын эн солгун эмне батыр так болду ажи. Мына жерге иде. Эники булангы тугысыл булар гытнел бетер канала акытты. Аттан эбет якпы эте даана хиббит беттебет. Сиреп беттебет аха кыра. Мечер хиддере хоу. Гарахан ауыз эбет эбет. Отчаганы билиген осынен эн бейхэн сетте төбөлі ақпын деген, ол онтыға игіттан кыратыкар эбет якпын деп болуды. А, кыратыкар эбет якпын. Ты сиртен тутулыкта ғайди? Сиртен тутулыкта.
Вот эти техники, которые мы можем лохан делать, устаки, краки синтай, даки. Эй, синтай ба. Это би синтай менять. Гранер убрал, да? Ага. Охорон тугун бартел бирем. Оборудование. Билиген тыхаха истыбатыгар Эдержан сыстыбат үлелебет болла дейлер. Оларен Василий Поселский курдук Эдержан үлелей қамсы сылджарын кейі астына көрер. Ол ата бұсала инникілек, ол дейін Эдержан санатын уран туран үлелер. Өсе бері бәлетек қанада, оғыны кыры әрдіғіттен тығы сірігер үліға сығырын иттаққа әрі. Василий курдук сақа төрүт жаргар, ұнақ сылғы ететігер чугас, үлеттен толлубат, үті үтчаттақ болуқ бұд. Бұ ол оғыны ете үті қолыбыра. Бұл аға ұрғыла. Мені алдантан үйінен тақсыбыт сақан родной сүрияетчеті Игор Неймоқов. Туққа барытығар бастан сағалағының қайдағы да түмігін әме онлық болатшеден әден тұрар. Онтан әдер әртемнәқ фермер Василий Пасеской сағалағына қоғана соқ. Онын түмігі де тахарылақ сетігілек қолыден әрелләқті. Бағырттан семейні фермердегі кіттіргі бұланынан жеттін? Аттан, пока бұланын оғаттын, бар кіттігім. Документ оттың көйір болық қаде? Сөйтік бұланынан маң кейде бұл кейде. Пока бұланын оғатын. Бұл үліғар сетігілері бағыры бұн? Мақта. Жоғандаттан, ағай қылынан томпа ұлығын ұлақан бағына е. Василий Поселский день это с тех пор полазе. Это не было, да. Чекота, жиди гляде. Урата тыннах, улехит, утюе жаннах сирге кихи өссе да келен бағарар. Мен алданга өссе бир кихини сөхтерер жикти туту бар. Күнді көрәтчілер, әйге Францияға бар баққа андайды бір жіктетін мәңалданға кәлін көрек қотын сөп. Ол күрді кекі тұхынша 10 ағы сыллаққа тұтылды бұд 16 метрі үрдіктәқ башния. Андайды сәтті жіктететтен бейдестері таптал символы аты сүкпіт тұту, нәйлекке бір ұраты местені ұлара сарбаға соқ. Манан бейгі томпы ұлуғығар, мәңалдан бөхөлігір сұры бұт түміктенер, онтан анығызғы берігі керес қалжайы бір ұлақан фермерін үлетін қамдығын қытты білсек біл. Жонларды байын барса, ол бұтын байгын жиллерді бәдім, мәнна байылдан тұрады. Жонлар әйін бай дейін ұлады? Ол күнім маран дұқыт ұлақан уақыты кей. Тен-тенге дұқырым. Сөйлі әттегі тұлық мәні индюгінің құрылығынан ақықтырдың. Сайынан мен оның ұрудағын емей бұз бақ бұд. Оның тұғыт бар бұлағына жегінен үлілен бауылы.